Hemos atendido inundaciones, encharcamientos, caídas de postes, muros, árboles, derrumbes y afectaciones en viviendas. Somos testigos de que usted, señor gobernador, preocupado por la vida y la seguridad de las y los poblanos, ha supervisado personalmente los trabajos de auxilio, recuperación y reconstrucción de las zonas afectadas, donde también hemos entregado insumos a la población, beneficiando directamente a la fecha a 204 familias y una población de 917 personas. Es importante resaltar que durante las acciones de mitigación y auxilio no se han registrado lesionados, desbarrancados, ni mucho menos decesos en los cuerpos que atienden emergencias. Adoptamos las medidas de seguridad para salvaguardar la vida de la población y de nuestros compañeros en todo momento.